Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Бу комсомол күнэ чугаһаата, алтынньы 29 күнүгэр. Онно быйыл дьэ Аҕа комсомола тэриллибитэ 100 сыла буолар. Биир үйэ ити иһигэр була үрдээх элбэх үөрүүлээх да хомолтолоох да трагичнай даҕаны түбэлт история буолбута. Ол гынан баран биһи саҕана Бу комсомол диэн тэрилтэ аайы, школа аайы, кылаас аайы баар тэрилтэ этэ. Биһигини буоллаҕына аҕа саастаах табаарыстарбыт коммунистар поддерживаллар этэ. Биһи кинилэр подструктураларын курдук. Кинилэр тэрилтэ оттон расшифровкалаатахха Коммунистический союз молодежи диэн. Ол гынан манна биһи саҕана оттон ити наһаа идеологизированнай тэрилтэ буолбатах этэ. Биһи холобур бэйэбит интэриэспитинэн. Холобура ыччат түмсэрин сөбүлүүр, ыччат ыллыырын-туойарын сөбүлүүр, үлэлиирин сөбүлүүр, походтуурун сөбүлүүр, ону барытын бу комсомольскай тэрилтэ салайар этэ уонна киниэхэ улахан туох итэҕэл бэриллэр этэ. Кини бэйэтэ самостоятельнай буолар этэ. Холобура биһи улахан кылаастарга Окко сырыттахпытына биһиэхэ биир да наставник, учуутал аҕыйахта кэлэллэр бараллар этэ. Ол гынан баран сүрүннээн холобура биһигини ахсыс кылаас кэнниттэн Лидия Михайловна Павлова ити билигин дьол түһүлгэтигэр сэбиэдиссэйдиир ол аҕана эдэркээн кыыс секретарьбыт идэ сылдьыбыта. Вот ол курдук үлэҕэ даҕаны Үөрэххэ даҕаны, сынньалаҥҥа даҕаны комсомоллар бары күргүөмнүк сылдьаллар этэ. Уонна этиэххэ наада биһи аана олох эн иккиэ тугу да билбэт двоечник буоллаххына эбэтэр олох күлэр күлүгээн буолбатах буоллаххына эн биирдэ 89% бу комсомольскай тэрилтэҕэ киирэр этилэр. Ол оннук традиция баар этэ. Ким да онтон улаханнык соһуйбат, өмүрбэт этэ, буолар буолуохтаах курдук сылдьар этибит. Уонна билигин эттэххэ биһи оҕо ааспытын оннук куһаҕаннык ааста диэбэппит, оҕолор оҕолору курдук сүө-баатык үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан, походтарга сылдьан, субботниктарга сылдьан, кыһын буоллун, кыһын буоллун, саас буоллун, сайын буоллун үчүгэй-баайдык оонньоон, күрэхтэһиилэргэ сылдьан олох биир да түгэҥҥэ соло булбакка Билиҥҥи оҕолор курдук холобура телефоннаах күнү быһа таһырдьа табаарыстарбытын кытта сылдьар этибит. Вот. Онтон улахан дьоҥҥо этэр буоллахха ыччаттарга холобура комсомол диэн почти отут сааһыгар тиийэ саас буолар, баҕаска дылы диэн буолар этэ. Вот. Ол онно буоллаҕына бу ыччат ыччаттар эмиэ тэрилтэлэргэ холобура Майа иһигэр ити ПМК буоллун, Райпотребсоюз буоллун, ити туохтар буоллуннар, тутуулар буоллуннар, туохтар ЖКХ-лар буоллуннар, туох промкомбинат буоллун, быткомбинат буоллун барытыгар онно ыччаттар бэйэлэрэ туспа ячейкалаах этилэр. Үрдээх күргүөмнээх бу туох сельхозтехника тэрилтэтэ баар этэ. Онно урут ити Атласов Баһылай диэн ити билиҥҥээҥҥэ дылы идеятынан үлэтинэн маннык фонтан курдук тыга сылдьар киһи ити тэрилтэтэ ким диэн этэй били Муус ити муус оҥоһуктанан дьарыктанар усаайба Атласовых диэн этэ. Чочур Мураан таһыгар онно оҥоһуллубут билэҕит, сылдьыбыккыт буолуо. Билин ити Таатта Чычымаҕар эмиэ комплекс тута сылдьар. Кини буоллаҕына үчүгэйдик үлэлээн урут буоллаҕына туох сэбиэскэй саҕана туохха Америкаҕа путевканан урут олох сырыы суох этэ Америкаҕа путевканан наҕараадаланан онон баран кэлбитэ. Вот туохха ПМК буоллаҕына Барашкова Людмила диэн холобура билигин ити бэйэтэ таҥас маҕаһыыннаах секретарь салайар этэ. Кини буоллаҕына кыргыттара үрдээх күргүөмнээх этилэр. Бу дьэ уолаттары холобура элбэх баайы биэсийдэри ыытар этилэр. Уонна итиннэ ыччат бөҕөтө мустар этэ ити тутууга. Ити курдук дьэ хас тэрилтэ аайы лидердэр баар этилэр. Вот. Онно аҥардастыы холобура ырыа-тойук буолбакка үлэҕэ бу комсомол эмиэ кыттыылаах буолар этэ. Урут буолла холобура комсомольскай тутуулар диэн баар этилэр. Холобура Ити тимир суола кэллэ дии биһиэхэ. Итиннэ Байкал-Амурская магистраль диэн, диэн салаата буллаҕына Айаам диэн булан Амуро-Якутская магистраль диэҥҥэ онно биһигиттэн бу Павлова Людмилалаах бараадьыбыттара. Так, ити Аполлон Поповтаах эмиэ ыччат десана ити курдук бүтүн Союз үрдүнэн иннэ хамсааһыннар баар этилэр. Онон буллаҕына, онтон мин бэйэм туспунан мин билин туохха музыкаҕа чугас киһибин. Холобура, онно бэлиэтээн этиэхпин сөп бу культураҕа. Бу Мэҥэ Хаҥаласка 5-6 сыллаахтан ылата ити Бурят комсомолун уопутун ыланнар эстафета культуры диэннэр этэ. Сыл аайы ийэлэргит, аҕаларгыт сотору бэйэҕит даҕаны итиннэ кыттыаххыт. Итиннэ ыччат эмиэ күргүөмүнэн кыттар. Үрдээччи традиция. Уонна өссө этиэхпин баҕарам, холобура ити Табык диэн рок-фестиваль. Бу саха культуратыгар биир улахан страница, примерно үйэ аҥардаах страницаны арыйбыт. Эмиэ комсомоллар тэрийбиттэрэ. Обком комсомол онно Антонида Корякина диэн бар. Билигин буоллаҕына кини Кулаковскай директора. Уонна биһи туохпут биир дойдулаахпыт Сэмэн Ермолаев болдьо комсомолларга киирэн бу маннык хамсааһыннар буолан эрэллэр тыа иһигэр баа бу Дьокуускайга диэн. Ити биһи сэргэлэрбит Үөһээ Бүлүү чолбонноро туохтар ити ити хаамай ити ити хардыыларын ити кэрэхтэрин иҥинчэ бу Мэҥэ Хаҥаласка эрэ буолбакка республикаҕа уонна атын даҕаны республикаттан таххан бу Россия да даҕаны аан дойдуга да улахан улаханнык бэйэтин биллэрбит ити хамсааһын эмиэ хомсомуоллар өйөөннөрүнэн буолар эбит. Онон буллаҕына түмүккэ этиэххэ баҕараллар биһиэхэ элбэх көҥүлү биэрэллэр этэ. Это, конечно, контроллууллар этэ, холобура, наһаа бас баттах бардахха. Конечно, контрол баар этэ гынан үрдэ элбэх көҥүл биэрэр этилэр. Уонна оннук поддержкалыыллар этэ. Туохха туохха ырыа-тойукка буолбакка бу үлэҕэ эмиэ үлэҕэ эмиэ поддержкалыыллар этэ. Ыччат комсомольскай туохтар бааллар, звенолар бааллар этэ, тутуу тэрилтэлэрэ баар этилэр. Вот. Онон буоллаҕына мин улахан манна холобура комсомолга оскуола эрдэхтэн сыһыаннаахпын 30 сааспар төрдүнчүлээх буолуохпар дылы комсомол уонна ыччаты кытта сибээстээх киһи буолабын. Уонна буоллаҕына бу билигин алтыһар дьоннорум күннэтэ алтыһар дьоннорум үлэбэр буоллун, Бу бу туохпар сынньалаҥмар буоллун, булка-алка буоллун, барытыгар буоллаҕына бу хомсомуолтан билсибит, үксэ хомсомуолтан билсибит табаарыстарым уонна дьүөгэлэрим буолаллар. Онон өссө төгүл барыгытын бу Саха сирин ыччатын, Саха сирин хомсомуолун 100 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин.